велопробег оттон дороги памяти диэн ааттаах. Биһиги бу тугу велопробег проегын буоллаҕына улуус администрацията туох түһэрдэ грант проект ол онно суруйаммыт кыайыылааҕынан тахсаммыт 30 тыһыынчаны ыламмыт бу велопробег проегын суруллубута уонна онон дьэ бу бүгүн бүгүн уон чаастан айаннааммыт Максим Кирович Аммосов площадыттан айаннааммыт Хатырык Максим Кирович Аммосов государственнай музейыгар онно тиийиэхтээх. Образование Ленский наслег Кириллин Александр Васильевич. Бүгүн биһиги бу эдэр ыччаттарбыт, эдэр көлүөнэ кэлэн иһэр биһиги Улуу Кыайыыбыт 75 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх ылыгар бэлэмнэнэн бу бүгүҥҥүттэн ылата хаҕалаан бэйэлэрин тимир көлөлөрүгэр олорон биһиги улууспут киэҥ туттар сирдэринэн сылдьан санааларын үллэстэн бэйэлэрин билиилэрин кэҥэтэн бараллара биһиэхэ олус кэрэхсэбиллээх. Улахан бу Максим Кирович Аммосов кэнниттэн Саха Республикатыгар биир иккис киһинэн ааҕаллар. Ааҕыллар даҕаны биһиги ааҕыахтаахпыт даҕаны дии саныыбын. Холобура биһиги киэн туттабыт оннук. Дойдуга бу Саха Республикатын эрэ үрдүнэн буолбакка, атын сирдэргэ кытта биһиги биллэбит. Бу Илья Егорович Винокуров туһунан биһиэхэ бу билигин холобура эһиэхэ кыратык туохтаан эттэхпинэ президент курдук киһиннэн кини билигин олорон ааспыт эбит, үлэлээбит-хамсаабыт киһинэн буолар. Сөп уонна бу Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр бу саха норуота элбэх бу аччыктааһынтан, өлүүттэн-быстыыттан өлүөҕүн бу Илья Егорович Винокуров курдук улуу салайааччылардаах дьоннордоох буоламмыт биһиги бу тугу аччыктааһыны туораабыппыт диэннэр бу туохта элбэххэ сурунаалга даҕаны хаһыакка даҕаны маннык ааҕыллар суруллар сөп. Тоҕо этэргин кини холобура бу Булуҥҥа, хоту оройуоннарыгар дьоннор бу холобура көһөрдөн Чурапчылары көһүү буолбута дии. Ол көһүүгэ эм барбыттарыгар аччыктааһынтан өлүөхтээх дьоннору ол кэмҥэ тыйыс кэмнэргэ дьоннор даже сытыйбыт балыгы да сиэмэҥ диэннэр хайыыллар эбит. Олох маннык туохха мунньаллар эбит, ол үрдүнэн сытыйбыт да балыгы биир кырбас балыгы ылаҥҥыт сиэтэххинэ хаайыыга бараҕыт диэн да. Ол оннук түгэҥҥэ бу холобура Илья Егорович оннуктары игин туохха билиннэрбэккэ хайдах аһыахтааххыт, сиэхтээххит, хайаан даҕаны маннык туохтан быыһаныахтааххыт диэн бу дьоннорго биэрэн, онон элбэх киһи махтала булуҥнар, өлөөннөр бу Илья Егорович Винокуров үрдүк аатын холобура үөһэ туталлар. Кини өлбөт быстыбат диэн дии. Ол иһин бу үс ыстыык тураллар. Бу үс ыстыык буоллаҕына, аан бу бастакы ыстыыга буоллаҕына туохха ананар? Гражданскай сэриигэ өлбүт буойуннарга аналлаах. Биһи бары билэбит бу Кыһыл дэриэбинэ былыр ыраахтааҕы хаҕыттан Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр баар эбит сөп. Хатыҥ Арыы уонна бу 1921 сыллардаах бу гражданскай сэрии буолар кэмигэр билэрбит курдук убай убайдыын, быраат бырааттыын бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсүбүтэ улахан суох. Тыйыс кэмнэр ааспыттара. Ону бары билэн туран хорохторбут үрүҥнэргэ, бандьыыттарга кыһыллар буоланнар бэйэ-бэйэлэрин кытта охсуспуттар сөп. Ол онно аналлаах туох бу кыргыһыыга өлбүт дьоннорго гражданскай сэриигэ бу буоллаҕына туох диэнэ бу сылдьар гражданскай сэриигэ бу буоллаҕына сэрии гиэнэ аҕа дойду улуу сэриитигэр өлбүт буойуннарга кыайан кэлбэтэх бу Саха сиригэр кыайан кэлбэтэх дьоҥҥо бу буоллаҕына туохтан Аҕа дойду улуу сэриититтэн төннөн кэлбиттэр гынан бараннар бу манна туохха тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьаннар бэйэлэрин онтон бу норуоттарын төрөөбүт түөлбэлэрин туһугар үлэлээбит хамсаабыт дьоннорго аналлаах бу. Кыыс булгунньах былаана бу 1999 сыллаахха хайаммыт булуллубут сөп. Бу бэйэбит Нам улууһа 200 сыла тэриллибитэ 200 сылынан хайааннар ытык кэрэ миэстэни булуоххайын диэннэр хайаабыттарга бу Иннокентий Захарович Кривошапкин тугуна кини суруйуутунан уонна кини тэбис тэҥэ бу сири көрдьөөһүнүнэн иһин бу ыс булгунньах хайаабыт Ыс булгунньах буоллаҕына Нам Намы төрүттээбит Нам оҕонньорун уругу олоҕо эбит. Эп уонна Нам улууһун ортото диэннэр ааттыыллар. Бу ыс булгунньаҕа. Бу ыс булгунньах туһунан Ефрем Степанович Сивцев Таллан Бүрэ туһуна кини бу киниэхэ анаан бу ыс булгунньахха анаан эрдэ поэма суруйбута. Ол поэманан хайааннар бу ыс булгунньахтан атын сир кэрэ ытык сир суох эбит бу ортото диэннэр хайааннар бу ыс булгунньаҕы анаан булбуттар. Тохтобокко ардах түһэр, Түннүкпэр таммаҕыһар, Хоспор магнитофон лиэнтэтэ, Эргитэр ырыа иэйиитин. Ааспыта ол сайын Хатырыкка кэллибит. Намтан, велигынан, оо, дьахтардаах дьоннор тураллар. Ардах бөҕөтө. Ыччаттарын аатыттан бу үтүө баа бырайыак оҥорон кытта сылдьаргытыгар эҕэрдэлиибит уонна уруйдуубут. Дороги памяти диэн ааттаах Нам сэлиэнньэтиттэн бу Хатырык сэлиэнньэтигэр диэн кэлии буолар уонна биллэн туран бу биһиги Кыайыы Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананар. Биһиги бу Дороги памяти диэн пробегпыт уонна сыала-соруга диэн онтон хайаан даҕаны бу бэйэбит ытык миэстэлэрбитин билиэхтээхпит, памятниктарбыттарын ааттарын-суолларын билиэхтээхпит диэн нэһилиэктэр бу Намтан ылыта нэһилиэктэри барытын кэрийтэлээн кэллибит. Уонна бу Велопробегпыт иһинэн биһиэхэ благотворительнай акция бар «Добро в руках» диэн. Ону Егор Кирилловичка биһиги махтанан тураммыт, эн олорон ааспыт олоххор сүгүрүйэн тураммыт бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Көһүүтүгэр хабылламмын Кэбээйигэ барбытым. Онно түөтэн икки холкуоһу хомуйан илдьибиттэрэ. Правительство ураанан диэн аччыта ааттыыллар этэ. Ол гынан баран кэнники иһиттэххэ наһаа правительство уураа буолбатах. Хайтаара быһыылаабыт этэ. Онтон Чурапчыга тиийиигэ 5 тыһыынча тахха киһи барбыта. Оҕолуун-уруулуун кыра оҕолор кытта тиийбиттэрэ. Уонна Угуһунан ынаҕынан угуһу көлүйэн, ынаҕы көлүйэн барбыттара уонна аты көлүйэн барбыппыт. Биһи оҕолор, мин оччотооҕу первый кылааһы бүтэрбитим, онно сатыы барбытым Кэбээйигэ дылы. Это бу Бэстээххэ эрэ киирбит. Онто хат пароходка олорон дьэ ол барбыппыт. Ол барыыбытыгар аны күһүн буола хаалла. Тиийэн аҕыйах хонукта хаар түһэн, балаакка да суох, туох да суох. Утуйар таҥаһы буолла биэрбэттэр. Эмиэ 16 килиэттэр дуу көҥүллээбэттэр биирдии киһиэхэ. Онно ол чараас таҥаһынан баран баран тымныйан өлүү үтүө онно элбээбитэ. Аччыктааһын өлүү элбэх этэ. Ол бириэмэҕэ Мин аҕам алтынньы ый былаан ыйын бастакы күннэригэр хоргуйан өлөн ааста. Оҕото хааттынньыам суох. Ээ, тиийэ бара сииттэҕэ. Ээ, онно миини интернакка ылбыттара. Ол онно үөрэнэ сырыттахпытына оҕо бөҕө өлөр. Таһааран дьиэ оҕо кыстаан иһэллэр. Тыа көмөр киһи суох. Аны туран хот суох. Оннук туох даҕаны биллэрии барбатах, ким да бэлэмэ суох. Сииккэлэр бэйэлэрэ туохтаатын эһиил олороллор эмиэ. Соччо буолар. Оҕо олордохпутуна ким Ылдьаа Винокуров сатыы тиийбитэ. Тиксиигэ тиийэ сатыы барбыта. Ол баран ыскылаата астарын көрбүтэ үөһэ потолугар дылы бурдук боҕо ыскылаакка Балык тоҕо таах ытар, дьоннор буола хоргуйалла тураллар. Ону буоллаҕына ол туохтаах боруос таастара түҥэттэрэ миэн баран сыкааҕа тиийэн сорох уруттаран сорох суруйан ыыппыт этэ онно төттөрү көһөрүҥ диэн ыйаах хаалбыт этэ. Онон сорохторбут оттон тыыннаахтар барбыттара төннөн өлбүттэр онно хаалбыттара. Бэрт элбэх киһи хаалбыта. 5 тыһыынчаттан тахха киһиттэн 2 тыһыынчаттан тахха киһи онно хоргунан онно хаалбыттара. Оҕолуун уруулуун кырдьаҕастыын оҕордук. Онтон ол олорон олордохпутуна 5-6 сыллаах төттөрү көһөрөр. Дьэ онно ол көһүү саҕана бары ыһыллар. Ким ханна аара хаалар, ким эрэ дойдутугар тиийэр, оҕордук ол олороллор да билигин олорооччу олорор, барааччы барбыттара. Уонна бу бүгүҥҥү биһиги бары наһаа үчүгэйдик тэрээһиннээхтик кыттан кэлбиккитигэр барыгытыгар махтанабыт. Уонна саамай-саамай бүгүн оттон этэргэ дылы кыргыттарга уонна уолаттарга дьаныһан туран олох велосипедтэн түспэккэ, сылайбакка бу хатырык биһиги бу музей хатырыкка нэһилиэгэр дылы кэлиэхпитигэр дылы впереди сылдьыбыт дьоннорбутугар махтанан тураммыт бу сандалы остуолу Ленаҕа Уонна уолаттарга Леня. Пам-пам, пам-пам. Уонна бүгүҥҥү биһиги олох оптимистическай санаалаах, биһигини өрө көтүтэр киһибитигэр бу Юлияҕа уонна мен. Браво!